Tere! Ilusat hingedepäeva õhtut teile kõigile! Aeg on teha ülevaade tänastest pealinna uudistest. Tallinn jätkab esimese haiguspäeva hüvitamist. Septembri algusest on seda kasutanud ligi 2000 inimest. Võrreldes sellega, mis oli 2-3 aastat tagasi, on inimesed natuke kohusetundlikumad. Tallinna tänavatele paigaldati 22 teeolusid monitoorivat seadeldist. Ta mõõdab siis tee kliima olulised parameetreid nagu õhutemperatuur, õhuniiskus, teetemperatuur. Ja siis nendest andmetest me saame tuletada selle, et kas tee võib minna libedaks. Ott Kiivikas jagab nõuandeid, kuidas ka kõrges eas püsida heas vormis ja olla terve. Just, et kuidas võib-olla neid tervene elatud aastaid oleks rohkem. Ja just ka seda, et hilisema seas inimene võib need muudatused sisse viia, et ei saa kunagi öelda, et ai, mul on hilja alustada näiteks ka treeningutega. Alates septembri kuust on tallinlastel taas võimalik esimese haiguspäeva eest hüvitist küsida. Hüvitis on mõeldud selleks, et ka vähem teenivad inimesed ei peaks liiga suure sissetuleku kaotuse pärast muretsema. Haige inimene tööl on nakkusekandja. Seepärast on nii arstid kui linnavõimud kutsunud inimesi üles haigusnähtudega koju jääma ja võtma töövõimetuslehe. Võrreldes sellega, mis oli 2-3 aastat tagasi, on inimesed natuke kohusetundlikumad. Arstid ka sageli varasemalt võtsid oma ibuprofeeni sisse ja tulid tööle, et keegi peab patsiendid ära teenendama. Nüüd, kui ka meie oma personalis keegi jääb haigeks, siis kindlasti jääme me koju. Ja samamoodi mulle tundub, et patsientide hulgas on niimoodi, et ikkagi on inimesi, kes jäävad koju. Tallinn maksis koronaviirus eelmise laine ajal esimese haiguspäeva hüvitist 180 000 euro eest. 4 aastat tagasi võeti oktoobris veidi alla 24 000 töövõimetuslehe. Tänavu oli seda aga pea 2 korda enam, ehk ligi 44 000. Paljudel inimestele ei ole võimalust kaugtööks ja see puudutab eeskätt neid inimesi, kellel on võib-olla sissetulek väiksem ja ka ühe päeva palgakadu on väga suur löök ja arvestas sellega, et teises päevas maksakse ka 70% palgast, mitte 100% palgast. Muidugi inimesed lihtsalt otsustavad pere eelarve kasuks, mitte oma tervise kasuks. Praegu makstakse hüvitist kuni aasta lõpuni. Hetke seisuga on seda taotlenud üle 2000 inimese. Me hüvitame haiguslehe esimest päeva haigustamise puhul ja raseda haigustamise puhul. Et kõik need teised haigekassa poolt pakutavad liigid, igasugused vigastused, neid ei lähe siia alle. Mullu ja tänavu on töövõimetuslehted arv oluliselt kasvanud. Mullu oli neid ligi 357 000, tänavu 10 kuuga juba ligi 427 000. Oma osa mängis siin kindlasti ka tallinlastele makstav hüvitis. Vahetult enne libedate talveolude saabumist paigaldati Tallinnasse 22 nutikat teeilmajaama. Need targad seadmed annavad reaalajas infot teekatte niiskuse ja temperatuuri kohta. Lisaks suudavad need ka teeolusid ette prognoosida. Eestis toodetud ning maailmas ainulaadsed teeilmajaamad on pikk tulevikku. Möödunud aastal suutsid need nutiseadmed rabada Tallinn Innovation konkursi žüriid ning teenisid ka võidu. Sarnaseid jaamasid on varem toodetud põllumajanduse jaoks, aga teede puhul just teeandur on selline spetsiifika, mida me hakkasime nüüd tõsisemalt edasi arendama. Ja see konkurs motiveeris meid veel rohkem pingutama. Teeilmajaama peamine eesmärk on hooldusfirmadele aegsasti teada anda, kui teele võib tekkida jäidet, et nad saaksid kiiresti tegutseda ning teed soolata. Varasemalt oli teehoolde otsuste tegemine ajamahukas ning allikad andsid tihti ka erinevat infot. Siin teekatte sees on pisikene andur, mis annab infot posti otsas olevale seadmele. Saate edasi lähevad andmed pilve ning seejärel saavad nendega tutvuda teehooldajad ja miks mitte ka tavalised inimesed, kel näiteks pikem sõit ees. Me olemegi kõik need asukohad valinud sellised, mida me teame Tallinnas, mis on sellised hästi muutlikud, kus on võib-olla selline avatud tuulte koht. Alati kõigepealt lähevad libedaks sellised tuulekoridorid, võib-olla ka sillad viaduktid. Tee libedust, niiskust ja ka kaameraid saavad jälgida ka tavalised inimesed, kel vaja teekatte kohta täpsemat infot. Kuid sellega innovatsioon ei piirdu, mõtteid on veel mitmeid.
Täna me saame teetemperatuuri kõigist jaamadest. Nüüd me tegeleme juba sellega, et saada niiskuse ja soola informatsiooni. Ja noh, edaspidi võib nendega mõõta ka tõesti tänavatel muid andmeid, noh, näiteks õhu puhtust, müratased. Selge on see, et mida paremini on linnatänavad monitooritud, seda turvalisemaks neid muuta saab. Et Tallinnas me tahaksime saavutada selle, et mitte iga liikleja ei pea vaatama, kas nüüd täna on libe või ei ole. Me teeme hooldustoimingud ära selliselt, et hommikul autoga välja sõites oleks libedus siis kadunud. Väikeste ilmajaamade võrku soovitakse laiendada ka teistesse Eesti linnadesse. Teisipäeviti toimuvad Lasnamäel Lindakivi kultuurikeskuses traditsioonilised filmi- ja loengusarjad eakatele. Täna oli teemaks tervislik eluviis ja külaliseks, kes vajalike nõuandeid jagas, oli Ott Kiivikas. Lasnamäe eakatele suunatud filmi- ja loengusari Kuldne sügis keskendus täna sellele, kuidas püsida heas vormis ja olla terve hoolimata vanusest. Tervislikest eluviisidest pidas sisuka loengu Ott Kiivikas. Ka hilisemas eas, vanemas eas inimesed võiksid oma tervise eest hoolitseda ja seda mitte lihtsalt, et nad käiksid tervise kontrollis, mida kindlasti teatud ajärgi tuleb ka teha, aga pigem mida inimene saab ise enda tervise jaoks teha. Ehk olla kehaliselt aktiivne, teha teatud muudatused oma toidulaual. Kiivikas tõdes, et võrreldes paarikümne aasta taguse ajaga on eakad inimesed hakanud liikumisele ja tervislikele eluviisidele rohkem rõhku asetama. Ma olen 91 aastane ja näete, liigun ei ole midagi. Mina suvel liigun küllalti palju, mul on suve kodu ja seal ma liigun ikka nii, et jalad väsivad ära. Kui tervisliku eluviisiga teie olete? No küllaltki ja ikka püüan ikka väga tervislikult ja ühesele, kuna ma olen pensionär, siis mul on selleks aega endaga tegeleda. Inimese keharakkude uuenemise aeg on 7 aastat. Kui muudatused elustiilis tehakse näiteks 60-aastaselt, siis kajastuvad need järgmise 7 aasta jooksul inimese tervises. See on see mõtte koht, miks ma sellele juhin tähelepanu ja just, et kuidas võib-olla neid tervene elatud aastaid oleks rohkem. Ja just ka seda, et hilisema seas inimene võib need muudatused sisse viia, et ei saa kunagi öelda, et ai, mul on hilja alustada näiteks ka treeningutega. Kuidas Lasnamäel teie hinnangul võimalused liikumiseks on? Minu arust väga hea, tümal, Tondiraba park. Super. Selle aasta jooksul olema avanud uusi spordiväljakuid. No ja muidugi ka Tondiraba pargi jõulinnakud ja välispordisaalid pakuvad suurepärast võimalust treenida vabas õhus. Ma arvan, et Lasnamäel saab igas heas elada tervisliku elu ja päris palju väljaspordi teha. Kui tänane loeng keskendus tervislikele eluviisidele, siis juba järgmisel teisipäeval algusega kell 11 saavad eakad Ülemiste Apollo kinos vaadata ajaloolist draamat Printsess Margaretist. Tallinna koolinoored tegid tuntud tänavakunstniku Von Bombi juhendamisel tänavakunsti Kalamajas. Tegemist on rahvusvahelise kultuuri kättesaadavuse projektiga, milles Tallinna linn osaleb ja mis toob kultuuri lähemale erinevatele sihtgruppidele. Ilmetu garaažisein on ideaalne lõuend tänavakunsti tegemiseks. Just üks selline graniiditänaval sai ehti Humanitaargümnaasiumi ja Tallinna kunstigümnaasiumi noorte käe all uue kujunduse stensil ehk šabloonitehnikas. Ja tegu ei ole graffitiga. Graffiti on pigem selline illegaalne tänavakunst võib-olla, võib niimoodi öelda. Meie tegeleme praegu tänavakunstiga hetkel. See on esimene kord ja ma küll ei mõelnud, et see on nagu selline totaalne, et nii palju inimesi tuleb siia koos looma ja tegutsema ja aitama. Ma ikkagi noorena tegin pättus, kui nii öelda, et no kuskil, ma ei tea, seina peale tegin mingi väikse asja, aga see on... Käisid sõdimas? No see on midagi erilist ja sellest on mingi väike sõdimine, aga see tegelikult kokkuvõttes nagu, kui teha kõike neid šabloone ja asju, siis see nagu tundub suhteliselt huvitav. Modellideks figuuridele, kes seina peale tulevad, on noored ise, nagu näiteks Karina ehte Humanitaargümnaasiumist. So strange feelings that my friends or parents walk and will see me, but it's very cool. Noori juhendab tuntud tänavakunstnik Von Bomb, kodaniku nimega Indrek Haas. Alates fotode jaoks poseerimisest kuni siis nende šabloonide ettevalmistamiseni ja siis nende šabloonide välja lõikamiseni, mis on ka kõik väga ajamahukas töö, et siis see praegune vormistamine on selline jäämäe tipp. Põhjus, miks noored linna ruumi aktsiooni teevad, on rahvusvaheline Access-projekt ehk kultuuri kättesaadavuse projekt, milles Tallinna linn osaleb. Kõlava nime taga on mõte, et kultuur oleks võimalikult kättesaadav erinevatele sihtgruppidele, sealhulgas ka noortele. Tulemuseks on meil avaliku ruumi rikastav seinamaaling,
selle asemel, mis siis siin enne oli. Et tahame noortele rääkida seda, kuidas ka tänavakunstis on oluline kontseptsioon, kuidas on oluline eeltöö ja selle kõige ettevalmistamine. Täna on hingedepäev, mida paljudes kohtades tähistatakse küünalde süütamisega. Kalamaja kalmistupargis süüdati täna 1000 küünalt, mis valgustavad parki õhtu hämaruses. Erilise atmosfääri loomisel aitab kaasa ka valgustatud kellatorn. Jaani kirikus toimub aga täna õhtul hingedepäeva kontsert Bachi pärlid hingedepäev. Kell 19 algaval tasuta kontsertil esitavad Tõnu Kaljuste Eesti Filharmoonia kammerkoor ja Tallinna kammerorkester Johann Sebastian Bachi loomingut ning ettekandmisele tuleb ka Arvo Pärdi teos kollaaž teemal Bach. Homme tuleb sama kontsert esitamisele Tammsalu kultuurimajas. Kevadine päikesepaiste, millega novembri algus meid üllatas, saab selleks korraks läbi. Lähipäevadel on oodata pilvisemat sügisilma. Eeloleval ööl pilvkate tiheneb, vastu hommikut hakkab vihma sadama. Puhub kagutuul 5-9 puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Homme päeval on pilves ja vihmane ilm, puhub kagutuul 4-8, enne lõunal puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm ja sajab vihma, õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, enne lõunal sajab vähest vihma, õhutemperatuur on 8-9 kraadi. Reede öösel on pilves ilm ja sajab vihma, õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, enne lõunal sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Tallinna uudised täna lõpetavad. Kohtumiseni homme ikka kell 18.45. Rahulikku õhtut!